Сергей Сахасрин информационный беринек рот студияга Оксана Устинова Левин Бучаска. Абайлугар индигер рюске туран халбут судналартан 15 кихине бухатлар. Тыяка хайыстыватын көмі соңғығын онына бриллианнары таздай дугабатары кеме юлатыр. Харкынат этна фэнтези кине көрі чүжілгір тақсыға. Бұхатшылар абай лұғығар индигер өріске тұран халбыт судналартан 15 кихіне эвакуацияладылар. Сухал ұлыспа жұғырына егар аспыт күннерге индигерге ұтахама түспітінен онына күжімақ кербітінен әлөне тая қолбағықтақ пароходысты худналара тұрарғы күхәлдебіттерін тұғынан ехетінлері кербіті. Судналары Белайгара бүхілігіттен 130 километрде ечеттен болулар, орта қаламаттан Белайгараға 100 бұхатшылақ ми ағыз бір төлі өткітін тиен судналартан чугас кытылғаларды ол түмігер 15 кихіне Белайгараға ағалылар. Бүгінгі күнге Жокуускай уна аллары бәсті ахикерінен уопсай сетті паром хүнчар. Үлі қахан тоқтура қаллан тұрғыттан тұтылықтақ. Білген студияны күтті дыркалақтан бұға сібәске Павел Никифоров қобонар. Павел өте күнінен аян сыры тарып қайдағай. Оксана дарова кырджик эпини кудду халлан кайдах буларыттан паром сырыты тутулуктах дебикке дери билеген мен бу даркылахы бар бун онно сетте паром сылжа каз бийди паром күнге үстөттү рейсин орор бидиген була бии паром көлөбүт ол мен уңат түбер быстар быхагас саңарды кэлбитин кене ол туак тетиенен итивене дик манны үтүрүсү кисимен симсен кири ден төрүт суак сетте бурун күннете сылжар түт рейс соңурор ол эрэ манны санаттакка бу күннерге Россия Федерациятын муорага уна рюска агентствабатын бирикеэнен сайыңы режим сайыңы навигация токтоото көүңүн навигация сагаланына дейин ити туак ортулаай ити уратыта сүрүнгө тарифка атар колобура сайыңы навигацияга бир кихин мээк сүрбөн алалардан тоң билин бу күүңү навигация эки мээк солкубай ого бир мээк солкубай чепчеге яхандагма сынага сыгыната алты мээк агонсун сагаланар онтон болагана грузовойдар үч тыгынча төрт мээк биохонтан сагаланылар уазик масына колобура эки тыгынча төрт мээк агон болар маны даатын саатака бу каллан тургуттан тутулукта кахан сабылдара этенине отон кахан кыжык барарын кимди билбет бу жана тер кыяксоок бага сетиннеге дери сыры бар булуга Оксана Павел эдинерихин убактынабын санаттабын даркалаактан студияны кытта быхасибаске Павел Никифоров таксаарытта эки тыгынча хүрбе уны бланамыт сүрбе эки ыллырга федеральный бюджет туунан сокон барылын бастакаагыга госдума депутаттары ылындылар онуха документе сөптүбэхэн келер сыллаа кааны дохоттаах жаа сүрбе триллион 310 миллиард сылкобай болуга итени ыллата 1 триллионун латын ияга онтон бюджетке сүрүн местени билен турар дробия харыстабылын үйрө культура халалар алылдыр болгомто кинигер национальный проекттер эме туралдыр бу бюджет вопрогаркага билден турар бихаттиксер субсидиялар кемедире онна бу хамай сыты вопрос бу сөмөлөт хөмөлөтүнөн көтүгөнн тепчитиге субсидиялар вопростара онна билден турар бу онкологический центр тутулуутугар эме бюджетке эхилгеттен катчы көрүлере бихи турасабыт ону билген икки саагыга ити вопросторго күчкө үлелихтак Отан саха сиригер дуровия харыстабылын терилтелерин туханна хулихеттерден кайчы федеральный брайек итнен. 2019 сүрбет түет хылларга 906 миллион хетте 100 салковай көрүлдөхтәх. Онуха брайек ихинен лелер земский брас программанын быйыл 5-9 брас арасны хелектерге лустар көллихеджер. Мене сәрге земский фельдшер программанын отучыка специалист фаптарга барар догобар түхәристе. Брайек 2-9 сүрбет түет сылга дерелелер. Бу Барбекке билеген земский фельдшер, земский врач деген программалар күшке кирендер отто бихи бу атын Россия регионунун кытта тегнир болдукка бихи кадр өттү бүтүгөр мен балыгыне өтүшүген дек канадылак тоокоту райондар бут онда бу бүлүөң эре зречный группаларын укомплектованность бутулатта Аспыт сылтүмүгүнен тыяка хайыстыбатын көмү соңугугун онуна бриллианнары таздой дугабатары уопсой суммата 204.1 миллион долларга теңнеспит 2-9 сүрбөт түөт сылга бу көддөрү икки түгүлэлбиактаах мандык соругу саха сирин салалтата онуна бөдөң промышленный компаниялар тураралар онуха орто онуна жогуз бизнес айдыктаах мутугунан экспортер якутии диэн сылаты ытылар конференция кемегер кепсеттилер манна россия эксперттер эме кыттын ылылар күн бүгүн республикага түөрдөнтөн такса терелте тас ырыныгы көттөлөлөхөр ураты болгомто сели уңогун онно моогун экспортырга урулар отон урбаниттер манна кекке кагалганы көрсөллөр сегодня на конференции
бит авар бит атын дойду гады итаганы кемді білбәд. Кеннені бұллағына патеннан защиталық қанады. Олеген бұллағына әрдеттен онны күліне бәлемненен экспортқа тақсық қанады. Кыры компаниялардан экспорт көлелер дегенен ағайық, әлбаға хуық. Олғанан барын интерес бар. Компаниялар бәлер интерес келдер, тақсық атылылар. Усалдан Лугун Соттун Хилегин Туйма кооператива Республика Анал Граныгар Тексентурар. Онан сүйігі әтін астыр өлдір саңа сығы лұсқа бастықынан өлелетенерер. Соттун Хилегин Туйма ты қайыстыватын оран тағарар кооператива аспыт сылға. Сақар Республикатын тетін қайыстыватын 15 миллион ағы сүстіңча сумалақ Анал Гранын ұлан. Үркөт тегір атын тәліттағы өлелі тұрбыт бойынан өрімінен сетерен қотарон Улуска бир анығыр дебілге петтір саңа тәліттеріне өлелтен сағалады. Билерин курды билингер дебилинен атыйга барар эт бойынын өңі ағықтақ. Онан туту бәдірай читрэ туймады фапыка, саңа бойыны өлетін қамнахан тұргутан көрдерер, уэрағы ұйтта. Оноға мастарынан жүгускайдағы эт кембинадын бойынатығар өрсілар көлілебіт, афынасы иллар юна фыңғырылан саңа өлеттерге билетін көлейтін өлеліне. Қаттақ табылды бұтнан өлерді бітті, окенім бұ, маңның бойына пері рас өлелейбін. Бұ, әдер үтчеті көддірен еңнен өлелетен, қаттақ әт аббалқыланын көддірен еңнен бұ. Аны бұл үңіраллар, кәлем көддірен кәлем. Опыттағы өлі дейік құрдықсетті оныс сағығыр салдар Афанасий Василевич әдерді әрчімін ғықтываққа бойына сұлу бетігір сөйі қайта қастынларын бейіз тарбақ құрдық білер. Әдер өліхеттер кенеттен өрінен мантан күйін өлі тахарылақ боларғыр әрінәлілер. Тахаджелер құрдық қазақ бұлар әрінәлілер. Онан бұйыл бойын өліхеттір ұлықтақ лені кооперативтен бейін төбінді тұтан астан өлілен ұлықтақ нәлінені, оны жүкөскай корт ұлықтақтырын бәйен оран тахары бұрдық сетін қатшер бұланнақтар. Орғы Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Жүкөскайдағы культура оны искусство колледжігар Аграфена Дмитриевна Макарова атын әрелінне. Бұтығынан яққа Элдархан күнбеға әлі баттады. Әлбәқ культура оны искусство бастың үләхетін білімнен итен тахарар. Орта анал үйрақтар әлтетін Аграфена Макарова сүрбе сыл тахарылақтық салайын үтімен үләне тәрібіді. Ол егер самай ұстық тоңғоны сылларға культурна сырдатыр үчелешеттен үйрақ күхата культура искусство колледжі болуды. Россияға тие үйрәти саңа немаларын келдер біді. Өсі бір самай ұлақын өңетті төрі түгеғи фольклору тілінерін өрі тахарыды. Аграфена Дмитриевна атынан білген студионнар, ұйайтшылар, оны выпускниктар кен тұттан кені түсті әбіт солын салғылдыр. Колледжға білген күніскі оны кедақтан салаларға 400-тен тақса кеге ұйылар. Аграфена Дмитриевна тон үгіс әлбақ кеге Саха Фаина Раневская айта дейлер. Кені үрдіғ, юмардах, үрдіғ, бәйті астроумнай әтейлердіғ оныттон білден тұрарылық кытаны қалай ачыд. Итекені кытаны ханаты оны инекені өті көрігіті олық бұ колледж сайдыдығыр, оны ақы культура тайдырдығыр үрдіғ ұлыған қылаттақ. Өлем дем оғылырым, студентарым ден ақтыреті ол құлдық да последния конца олығын олыр бұта, ана бұта бұ колледжка. Оны ол өлдіға аты еңер біттернемін мақтал бұнтыреддегін правительства Айсен Сергеевшке. Этно-фэнтези жанрда қар кінеден ұсыран кіне кетігінші сүрбе бір сылға ұлақын экранға тақсыға. Білген кіне бастық ұлығын чөчір мұран үрдіғер ұстағы жылдар. Оны 13 етаға кәме майғыннатан 10-ші ұрғаны тұрдылар. Кінеға айы күғы айқу оны қар кінеден дуылан бұқатыр тұғынан көстір. Алара дойдо бағылыра керек күғы орын бараллар жану көміскі қар кінет өлір тілдер ұқсығыға тұрынар. Мұны бартын сценарист Прокопий Бурцев сұрыққа тесті. Жанр бәті әттәққаден оған құттан бұғатарды күрдік болар. Сложныға осытуға компьютерінің графика. Бұл кене ғанырғыл бәк компьютерінің графика бар болуға. Деге команда бұл толық
Съемка бытан августан халабы пыт, сайынгы блок пытын. Күхінгі, онна күхінгі блок пытын бұ аныңызкіне елі бидеректі ақпыт. Онна аныңыз сылға ағық күн съемкалақты ақпыт әме. Аммаға режиссер Евгений Николаев Халаячылақ Светлана Лугинова атынан Нород театра өхүенген Кылғыз кәмедіақкенеді анмаңнай ұлақан экранға көхінне. Сихили Лустағы Устырбелік бұт сюжеті. Бүгіннерге Матаға Сазведе кейіне театрыгар Нород театра театр сылығарана ұстығыт. Өхүенген Кылғыз кәмедіақкенетін Джон Серге жүлігер тағардам. Бұмға Жданскай әрияғана события этого блин и он хаямат гражданский тунун кинет эту серии тунун сто ходит бастик мидер хамасунга варан ухубуп чакда он наступит он на была на древнейер балаган ер ступит он бу амма музейгер ступит гражданский хери музей историет музейгер он на была на королинка хаятер ступит. Кинаға ғырданскі серігемігер 2 доғырду жон 1 түген кәнеттен жылғалары қайдақ салалан барары көстер. Кине сүрін сұйылы үйінер көлеуінеға көрі әтшуге кен әйге ғырданскі серігі алтыр қайын көрдіру тірерді болар. Бұл үйіне кине көрмі үйден үйірдім, астынды барды білер жамуат бұл Аммар Кыстыра бейбәр уаты бұл театр бастығы қолынылыптыр үйдәші премьер олды дегенді. Сүрін ұруылы толырайтшы Артур Захаров кейінеға бұл бастық қылынуда болар. Құлақтаған ағынағы бай кейі олы. Кейіне ағатын үлірін көбелдір. Олейін ағатын естіген онына тұқтары ұтары, сәбеттері ұтары бар. Кейіне ұруылын ұнады. Набыры қадар чепчігі байдық. Барты чепчігі байдық, режиссер, және үші байдық. Кепсир. Қайды қобырасқа кейірге үйеретті қатанын үйеріндім. Театр кейін ұскусты отығар өсіуді салғы үйелер бұланнақ. Аны үйсілі егер сағыл сұйы бұрынатын сүйіс сұллақ өбілі өйегер анан үйелі әкенені ұстар бағасын алақ. Таман Асмитанина, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті, Амма. Мұчасқа сақалы тұлынан тақсарсаның мұтетеннек, бігі бері бетін көтетімен, келер эфирге, көрсе